nia magazino temas pri la nekredebla historio de Phineas Gage, viro kiu postvivis la trairon de fera stango tra sia cerbo, kaj kiel tiu akcidento por ĉiam ŝanĝis nian komprenon pri la homa menso. Ni vojaĝu reen al la dektria de septembro de la jaro 1848, en la malgranda urbo Cavendish. Situanta en la usona ŝtato Vermonto, laboras fervojkonstrua teamo. La gvidanto de ĉi tiu teamo estas 22-jara viro nomata Phineas Gage. Liaj dungantoj kaj kolegoj konsideras lin elstara laboristo. Li estas konata kiel inteligenta, ekvilibra, respondeca kaj tre lerta pri sia laboro. Lia tasko estas liberigi la vojon por la nova fervojo de Rutland kaj Burlington, kio ofte postulas eksplodigi grandajn rokojn. Ci tiu laboro estas extreme dangera kaj postulas grandan precizecon. Por fari eksplodigon, la laboristoj unue devas bori profundan truon en la roko. Poste ili verŝas nigran pulvon en la truon kaj metas meĉon. Post tio, ili devas plenigi la reston de la truo per sablo aŭ argilo kaj milde premi ĝin per longa fera stango. Ĉi tiu premado estas tre grava, ĉar la sablo certigas che la forto de la explodo directigiu malsupren en la rocon, anstatau simple el pafi supren kiel el canono. La fera stango, kiun Phineas Gage uzas, estas lia propra ilo. Speciale farita de loca forgisto, gi estas impona cae pezza pezzo el fero. Gia longo estas 3 futoi cae 7 soloi, kio estas proximume 1 metro cae 10 centimetroi. Gia diametro estas 1 colo cae kvarono, do circau 3 centimetroi cae gi pesas pli ol 6 kilogramoin. Unu fino de la stango estas tute glata, dum la alia fino estas akrigita al pinto laŭlonge de proximume 30 centimetroi. Je la kvara cae duono posttagmeze, la varma septembra suno brilas sur la laborejo. Phineas Gage plenumas sian kutiman rutinon. Li ĵus verŝis la eksplodan pulvon en la truon kaj prepariĝas meti la sablon. Subite, iu malantaŭ li vokas lian nomon. Gage turnas sian kapon por respondi al siaj viroj, lasante la feran stangon en la truo sen la protekta sabla tavolo. Kiam li turnas sin reen kaj movas la stangon, la fera pinto frotas kontraŭ la rando de la roko. Tiu frotado creas ununuran, fatalan fajreron. En frakcio de sekundo la nigra pulvo explodas kun terura bruo. La pezza fera stango, puŝita de la grandega premo, elpafiĝas el la truo kiel raketo. Ĝi trafas Phineas Gage rekte en la vizaĝon. La akra pinto eniras lian maldekstran vangon, tuj sub la vangosto. Gi pasas malantaŭ lia maldekstra okulo, trapikas la bazon de lia kranio kaj pasas rekte tra la frunta lobo de lia cerbo. Fine, la stango eliras el la supro de lia capo, proxime al de mezo de lia kranio, lasante grandan truon. La stango flugas tiel rapide, che gi tute trairas lian capon kaj alteriĝas proximume 25 metroin for, covrita de sango cae cerba histo. La ĉeestantaj laboristoj estas terurigitaj. Ili aŭdas strangan, fajfantan sonon kaj atendas vidi sian estron fali morta sur la teron. Sed okazas io tute nekredebla. Phineas Gage ne nur restas viva, sed li eĉ ne perdas la konscion. Li sidas sur la tero dum kelkaj minutoj, parolas al siaj viroj kaj kun ilia helpo. Li kapablas marŝi tute memstare al proksima veturilo, kiu transportas lin al lia loĝejo. Kiam la loca curacisto, doktoro Edward Williams, alvenas al la gastejo de Gage proximume 30 minutojn post la akcidento, li trovas la vunditon sidanta sur seĝo sur la verando. Gage estas tute trankvila kaj eĉ babilas kun la homoj ĉirkaŭ li. Kiam li vidas la kuraciston, li salutas lin per la famaj vortoj: "Doktoro, jen sufiĉe da laboro por vi." Doktoro Williams komence ne kredas, ke fera stango povis tute trairi la kapon de la viro. Tamen, dum la ekzameno, Gage subite vomas. Pro la fizika streĉo de la vomado, granda kvanto da cerba histo eliras el la krania vundo kaj falas sur la plankon.
Nur tiam la curacisto plene comprenas la severecon de la situatio. Baldau poste doctoro John Martin Harlow, alia loca curacisto, prenas sur sin la cefan respondecon pri la flegado de Gage. Doctoro Harlow purigas la vundon cun granda zorgo, forigas la liberain ostopezoin cae bandagas la capon. Li lasas la vundon parte malfermita por permessi la elfluon de infectagioi. En de sekvaj tagoj, la vivo de Gage pendas je tre maldika fadeno. Li suferas pro alta febro kaj severa infekto in sia cerbo, kiu lasas lin en duonkonscia stato dum kelkaj semajnoj. Liaj parencoj jam preparas lian tombon kaj mendas ĉerkon, ĉar neniu kredas je lia postvivo. But la corpo de Phineas Gage montras nekredeblan forton. Contrau ciu medicina attendezo, la infecto comenzas cedi, la febro malaperas, cae la vundoi iom post iom resanigas. Jam en novembro malpli ol 2 monatoin post la terura explodo, doctoro Harlow raportas, che lia paciento capablas libere marshi en la domo cae extere, cae che lia corpa sano prescau plene revenis. Gage perdis la vidpovon en sia maldextra oculo, sed liai ceterae sensae cae motorae capabloi estas tute normalai. Li povas paroli, pensi, memori cae movigi same kiel antaue. Tamen, ciam Gage revenas alla socio, liai amicoi cae collegoi rimarcas ion profundan cae timigan. Kvankam lia corpo resanigis, la homo interne de tiu corpo tute ŝanĝigis. Kiel doctoro Harlow scribis en siae detalae medicinae raportoi, Phineas Gage ne plu estis Gage. La equilibro inter liae intellectae capabloi cae liae bestae inclinoi shaine estis detruita. Antau la accidento li estis viro de moderae cutimoi, respectema cae pacienza. Post la traumato, li farigis caprica, colerema cae tre mal respecta. Li comencis usi la plei acain insultoin cae profanajoin, cio antaue tute ne estis lia cutimo. Li montris neniun respecton al siai cunuloi cae farigis tre malconstanta. Li constante creis novain cae grandiosain planoin for la estontezo, sed li tui forlasis ilin. Ciam aperis ec la plei malgranda malhelpo, lia menso farigis kiel tiu de infano, kvankam li ancorau havis la passioin de forta viro, liai iamai dungantoi, kiui tiom alte taxis lian laboron. Tute ne povis redoni al li lian postenon kiel laboreiestro. Ili trovis lian novan conduton tro neantauvidebla cae nefidinda. Gage ne plu capablis gvidi homoin au fari raciaen decidoin por la teamo. Lia tuta socia vivo cae lia profesia carriero estis detruitai ne pro corpa malcapablo, sed pro la radicala ŝanĝo de lia personeco cae caractero. La vivo de Phineas Gage post la akcidento estis maltrankvila kaj malkonstanta. Char li ne povis teni sian malnovan laboron, li komencis vojaĝi tra diversaj urboj de Usono. Por gajni monon, li montris sian korpon kaj la faman feran stangon, kiu restis lia konstanta kunulo. Li eĉ pasigis kelkajn monatojn en la fama muzeo de Phineas Taylor Barnum en Novjorko. Kies civolemae homoi pagis por vidi la viron, kiu postvivis morton cae por tuŝi la truon en lia cranio poste, li laboris dum kelkaj jaroj cae stalflegisto cae veturigisto in Nov Hampŝiro. En la jaro 1852 li decidis fari grandan ŝanĝon cae veturis al Sudameriko, specife al Ĉilio. Tie li trovis laboron kiel veturigisto de poŝtŝaro sur la longa kaj malfacila vojo inter Valparaiso kaj Santiago. Ĉi tiu fakto estas tre interesa por modernaj esploristoj. Veturigi grandan poŝtŝaron kun multaj ĉevaloj sur danĝeraj montaraj vojoj postulas grandan respondecon, disciplinon kaj la kapablon interakti kun diversaj homoj. Tio sugestas, che dum la jaroj en Ĉilio, la cerbo de Gage eble iom post iom adaptigis, kaj li reakiris parton de siaj sociaj kaj organizaj kapabloj, kio montras la mirindan plastikecon de la homa cerbo tamen.
Post 7 jaroj en Ĉilio, lia sano komencis grave malkreski. Li ekis suferi pro oftaj kaj severaj epilepsiaj atakoj. Pro la malsano li decidis forlasi Sudamerikon kaj vojaĝi al San Francisco, en la ŝtato Kalifornio, kie nun loĝis lia patrino kaj fratino. Malgraŭ ilia zorgo, lia stato daŭre malboniĝis. La 21 de majo de la jaro 1860, Phineas Gage mortis pro severa epilepsia attacco, proximume 12 jarojn post la fatala explodo in Vermonto. Li estis nur 36 jara. La historio de Gage tamen ne finigis per lia morto. En la jaro 1867 doktoro Harlow convinkis la familion de Gage elfosi lian korpon. Lia kranio kaj la fera stango estis senditaj al Harvard Universitato. Hodiaŭ, ĉi tiuj objektoj estas gardataj en la Anatomia Muzeo Warren en Bostono, kie ili restas inter la plej vizitataj kaj studataj eksponaĵoj de la medicina historio. La caso de Phineas Gage ludis decidan rolon en la naskiĝo de la moderna neuroscienco. Antaŭ lia akcidento sciencistoj kredis, ke la cerbo funkcias kiel unu tutaĵo. Aŭ ili sekvis la teorion de frenologio, kiu asertis, ke la formo de la kranio determinas la karakteron. La traumato de Gage pruvis ion tute novan, ke specifaj partoj de la cerbo respondecas pri specifaj funkcioj. Ĝi estis la unua klara pruvo, ke la fruntaj loboj de la cerbo kaj precipe la antaŭfronta kortekso ludas esencan rolon en la reguligo de konduto, sociaj rilatoj, decidofaro kaj personeco en la lastaj jardekoj de la 20. jarcento. Sciencistoj uzis modernajn komputilajn teknikojn por rekonstrui la vundon de Gage en Trido. Per scanado de lia kranio, esploristoj kiel doktoro Hanna Damasio povis precize montri, kiujn cerbajn regionojn la stango detruis. Ĉi tiuj modernaj studoj konfirmis, ke la plej granda damaĝo okazis en la ventromeza antaŭfronta kortekso. Regiono kiu hodiaŭ estas konata kiel la centro por socia konduto kaj emocia kontrolo. La caso de Phineas Gage restas fundamenta exemplo en ĉiu lernolibro pri neurologio kaj psikologio, memorigante nin pri la mirinda kaj delikata rilato inter la fizika strukturo de nia cerbo kaj tio, kio ni estas kiel homoj. Tiel finiĝas nia hodiaŭa rigardo al la historio kaj ni esperas, ke vi kune kun ni malkovros novajn interesajn temojn en niaj estontaj elsendoj.